E hoʻomau nō paha kākou i ka heluhelu ʻana. Kēia mahele o ka moʻolelo ʻano paʻakikī ka heluhelu ʻana. Eia naʻe, hoʻāʻo nō kākou. Ua nīnau akula ka makuahine me ka haʻi ʻole aku i ka haʻina o ka nīnau o a ka haʻi ʻole aku i ka haʻina o ka nīnau a Kaʻūmalumalu. Ua kūkulu mai Ua kūkulu mai nei ʻoe i hale no kuʻu moʻopuna? ʻAe akula, ʻae maila ʻo Kaʻūmalumalu, ua paʻa ka hale. A ʻehia hale i paʻa? ʻEhia something, ʻehia hale ʻōhua? ʻEhia hale ʻai puʻupuʻu? Nīnau mai ʻo Pua. Pane akula ʻo Kaʻūmalumalu, Kai nō hoʻi, kai nō, hoʻokahi nō ia. Hoʻokahi nō mua, ʻo ia nō, ʻo ia ka inoa o ka hale. Hoʻokahi nō hoʻi hā, hālau something, hālau ahi ia e hānai, e hana ai a nui. Inā pēlā kāu ʻōlelo, ʻaʻole ʻoe e ʻike ana i kou keiki, no ka mea, he ʻeʻepa kēia, he kupaianaha, a he kino pāpālua. No laila, e lau. E lau ka mua, a pēlā nō hoʻi nā hālau. Hmm, pono ʻo ia he mau hale, ʻeā? Hoihoi. Ia lohe ʻana o Kaʻūmalumalu i kēia mau ʻōlelo a Pua, Ua kāhāhā loa ʻia kona noʻonoʻo, a ua lilo i hana nui nāna kēia mau ʻōlelo a kona makuahine āna hoʻi e lohe nei. Iā lāua nō e kamakamaʻilio nei, ʻike ʻia akula ke kuakea o ka lepo a hoʻōho aʻela, a hoʻōho aʻela nā kānaka me ka leo nui. Huli nō paha kākou kēnā kuakea. Cloudodasca, oh, faded foamy pale. Hoihoi kēia kuakea e white foam. ʻOiai ʻokoʻa nō me kēia ʻano manaʻo, ʻeā? ʻIke ʻia akula ke kuakea o ka lepo, kuakea o ka lepo, oh, I guess, I don't know, hoi kēnā. Eia aʻe he ʻelele kūkini ke holo mai nei, ʻaʻole i liʻuliʻu iho. Kū ana ʻo Kihiloa i mua o Kaʻūmalumalu, ua hele Ua hele ka hoa a kīhaehae i ka ʻili, a nīnau akula ke aliʻi wahine. E kēnā, a ripped a ripped. Oh, hoihoi kona ʻili, a nīnau akula ke aliʻi wahine, ka hua i ko mama. A nīnau akula ke aliʻi wahine, ka hua i ko mama, ka hua i koʻu mama, he kaua ko ka ʻāina. Aia lā ke luku lā, ke luku ʻia lā nā aliʻi a me nā makaʻāinana, ke hele aʻe nei ka luku a hiki i ka pali lua. I ka neʻe maila i o kākou lā, a ʻo ia kaʻu i kiʻi maila iā ʻoe e hoʻi, ʻo ia ke kauoha a ke aliʻi kāne iaʻu a me āu mau keiki, a ke hoʻomākaukau lā nā mamaka kaua o ke aliʻi, a ke neʻe lā nā pūʻali koa i nā ulu ʻōwehi, i laila ke kahua hoʻolulu hoʻolulu o nā koa o kipi ai o kipi lā o kipi lā ke hoʻoulu lā i kukui o pae. Hard to, mm. ʻO wai kēia kipi o ka ʻāina? I nīnau hou mai ai ʻo Kaʻūmalumalu i ke kūkini. Pane akula ke kūkini, ʻO Kalama ka nunui o ke ʻei a me nā poʻopoʻo. He kanaka ia? Pehea? He kanaka ia, pehea? I nīnau hou mai ai ʻo Kaʻūmalumalu i ke kūkini. Kanaka nunui, kiʻekiʻe, ʻekolu kahakū, a hoʻokahi kahakū ka laulā. He lima muʻumuʻu naʻe. ʻIke ʻia kēia ma mua, hoihoi kēia. So, 2.5 meters. Hoihoi a kēlā ʻano kanaka. Pono hoʻouna aku nō i koʻu hoa ʻekolu kahakū. So, let's say 6 plus half of 3. So, even if this was feet, even though Fornander thinks is feet, 15 feet, this would be 12, no, 6, 6 is 2 plus half, so 7.5 feet. Hmm. See, 7 feet tall. Okay, 3 feet wide. Well, that's pretty wide. Oh no, it's more than that. Wait, 7.5 plus. Anyway, me kēlā no kuʻu walaʻau ʻana me kuʻu hoa. Nui nā kanaka ma mua. Hoihoi nō. O, nui nō hoʻi kēia kanaka nei. Hmm. ʻAkahi nō ʻo Kaʻumalumalu a hoʻomanaʻo ke kanaka nō ia nāna ʻo ia i hopu pio. I think i ʻole ʻoukou i have a pio, a prisoner, yeah? Me kēlā no ko kākou nānā ʻana ma mua, prisoner, yeah? Hmm. A nīnau hou ʻo Kaʻumalumalu i ke kukini, pehea kona ihu i kāu ʻike aku? He ʻūpēpē, he pelelu, peleleu, a paka kū o mua o ka ihu. Mau huaʻōlelo kēnā ʻūpēpē. It's a cool sounding word. ʻūpēpē. Oh, wait. Oh, shoot. Which one is it? ʻUpē. Crush flatten. That's gotta be the one. ʻŪpēpē kona ihu. What is the other words? You guess ʻūpē. ʻŪpē. ʻŪpēpē. Hmm. Probably didn't hear my kino on that one. He ʻūpēpē. He peleleu. Horizontal, long, wide as a nose. Peleleu. Eh, flat and wide. Me kēlā no kona ihu a paka kū o mua. I don't know what paka kū is though. Oh, it is a word. To fall. Paka kū. Hmm. I don't think it'd be paka kū. Kala mai ka mau ka loʻi o koʻu huli ʻana ʻoe ʻaʻole nō maopopo iaʻu kēia ʻōlelo yeah, pakakū to fall a pakakū o mua ka ihu maopopo ihola maopopo loa ihola iā Kaʻumalumalu he ʻoiaʻiʻo ʻo ke kanaka nō ia nāna i kūpāpā iā ia me ka manaʻo e loaʻa ana ʻo ia iā ia, a pane maila ke kūkini me ka nīnau ʻana aku. Okay, I'll probably stop here because there's a lot of new words. Kūpāpā. Oh, kūpāpā. Nāna i kūpāpā iā ia me ka manaʻo e loaʻa ana iā ia. A hoihoi kēlā. So nui ka huaʻōlelo. Uh, wēwē aku nō, kikokiko nō i wēwē maopopo nō kākou. Pōkole wale nō a nui ka mea e hana nei.